के माई मीटिंग दो इबम लो आई कोयला चोंग पेन कोयला चिवर पेन सी तो माई मीटिंग दो इबम लो आला बिक्रम बांग के ओय खुगदम तिंगाय नंगनी लो मति कोला Duarbaguri AP Chelsea CC Vice President Rodason Rong Pipen Voice Record Kong Rong Pipen Kachingkia Puthak Lamboy Kachipipon Lasonsi Bangso Voice Record Karjulong Atum Anta Karbiang Long Arat Lapen Dima Hasau Arat Do Anta Manghudunri Pusi Kardak Pen Duarbaguri AP Chelsea Spokesperson Bristam Terang Atum Pen Chithan Pon News Report Public TV Karbiang Long ni tum ipecharsi abitu no pen dwar bogri ipecharsi abitu no pen tum gadog we chinglom nang ko athegala hanlo ani silom ni tum phan ipecharsi tum man penang an BJP tum pa viral dolo aso pa viral that athebang ke kongrong pia bang nili phana bang phunang kor lo istame alang li phunang kor pen nili phanang ke ba system se do nang bai sita me ni li alang long ge kroidon de theta ke kroidon de the bang ge alang ge ami thang ban si ali chani ban si ni li phang ni phunan che kor ver lo aposi alang li ke dam le alogot long ni ta hirang yi jangon chok de ji asi alang li ge pinang anam phunan kor lo suponon ke alang ni li bang ge chingki dun de receive de lo masi alang mang ge voice record bi kor lo masi non bang ge pa var de lo ini phamang ge anu tina chini ne istame non sini li sisa ro mata central committee manda phunju korsi pachini thu la lamta tame non pini bangke karbyang long la pen pini nc hill to manta pachini alam thebang la hanlo la dak pen pachini nili alang long jing kidun stame thang ta kheno tha gonde la pen kopilo alang long kidun manta ning ha he atheke alang ngi bangke nini phamangke sa ro phan so shadam lo kadoga ve chok chi anda arbok pon lo nili phan haratum han so shadam lo aposi alang lita rang yuji mi pusini phan nange poni phan si alang ge bori ha lam thanam pen chok te than lo te chok ji pusi alang ma tha dam ason si ni ma tha dam ni ta asi alang li bange la ha lam ni phan than pachini eta phi bange ni li bange jingki lo than lang pulo ta me lam ni bile kam do lang pusini phan pu thurong alang phani ke hili duny kam do lang ta me alang mangge alang ni phan peninang pu pu masi bele kam dong dam ni ke dami kam do lang mas lang bon che me amasinge ni li bange kor ha da phi kor lo ching kilo de lo ne sip de long ke ta alang ko pilwa pate ni pha mangge nangge po ni phan mande alang ba hada pen e pe charsi long pen pachika ki phan si ni li phange kam na klem asi ka bangalore ta phan ta ni chunuri the pangge ni li ke nongge jay ka thar ke do long ke ne ge iri masiri dun de la pen e picture aja kong do tik la pen juje tik bang ke ni li bang ke im tuma ke manga son chok ke tik bang ni li bang ke poisa pe non la pen lam thi pe na ba ta me ni li bang ki kroi gali athe mani li bang ke Duarbaguri e picture am hang pa the ke ni li tum hen lo hasu hut are ong e pin la ta non ke chanri chan jai lo e picture am ni ke Duarbaguri ke dam tang MP huda ke hai eta dim lo aposi nomang ke alang litum kongrong pi BJP long dunji pagani li chini pa melo tame bang phunang chukolo ni li ke chi dum bom lo tame ni ki kroi dunji ga li la ke athema alang long ke dunji alang long kroi dum bom lo ni mu tha kon bom lo tame alang kroi bom ni pha alang ke matha do kongrong pi ba tame ni bang ke ki kroi dunji ni phan le ni chi phun jing ki dun kali krisip dun kali tame lam the ga ju dun pi sang tha ni ma pu tame alang si pathak da ching ki ba ni le bang ching ki nong le thang ta asi non bang ke ni lit bang ke pini presmet kang ni the bang ke non la so da ra da phan ni li than pachini kang tung ya lam ga la pe lo kong rong pia bang ke lang li ke dak pen ni tung mo ke nang che utar ji ding pik lo la pen ke dam ben ke alang li ni tuma song han bang ke ha central aburi tuma han bang ke da bang ke alang li ke ka sol sana din lok lo apo sa alang li ke non bang ke ka chi regret pusini li pu non alang li chi regret pik to alang li son thak si rita kram sa pita chi regret lo non bang ke alang tum mun klubi son se dolo achi non bang ke la nili tuma muni tum han bang ke alang tum nang chomu soi phansi ki claim lo inut ben alang tum apo son thak si
นอนแท็กล่องเราเป็น voice recording สมัยไวรัลlo je pu rong pi sang ho ni litom duar bagori CC committee long vice president ban si setame call si penangan nang li phan same ke bai phan bor i lo jai ga thalong du non ko an ke nang du non mo kapa ju de bang pusi pu mati alang li phan ki pu la si la pu pulo de ni li tuma phan ka che song khai phaman ka che song tum phan critically bon de bon po ka che song tum phan kapati ku ki phan sa lang li claim lo achema lang li ke nilitum ake claim ga dam APSLC tum ake claim ga dam bang alang li chini ba meka aklong alam bang ke alang li non APSLC NGO mate BJP ben ke paseng toy APSLC NGO long ki dun jui ge alang li me thang jong jung ale phansi ki dun pe ka do ga beta chini lake la si nilitum i pui bang ke kong rong pi phan bang nang li bang APSLC amli te phan phun call ben ke nang pa chiu du nang le lu nang li dam join nu nang pa sik sak du nang le lu puchini ni tungai pupo ni li tum ki claim nai ni tum chi claim bom lo dam bom lo pen ku pc ki claim nai manil tum chini lo a posi nang li dam lo nang li so hem tun me dam elu nang li a posi na so hem tun lo nang li tum nang pa sik sak du nang lu puchini tum ke lamboy pin tu la si karbieng long rat phas me pinia bang ke clarification nang li tum long lo posi la pu rong pia sang ho pen long lo posi nang li tum mang hu helu puchini tum ning thelo la pen ke BJP IT cell tum penan bor ilo la soputa ka manipulate ji phan heti bor ipik la lang tu alang tu penan bor ilo la pen ke viral lo seme pinia ni bang ke rong pi sang ho alang li me thang jong jung masi dak nang tu mang no ini si alang li la soputa ke clarification chi pilo posi karbing long ra tu se mang hudun de lo posi ni ning thelo apon se ni lam thing ko aprang si ke ni tum la khai tra trok Dorbaguri constituency APSLC abitung poipen karbiang long rat pasme kardom pipe jero pini labang so apherang ke amai ke phai nang ko ke lapu hen lo ke dam tangar ni nilitum Dorbaguri constituency CC committee long vice president lapen ke nilitum APSLC pen ke dam tang ada ka chi utang abang pu kong rong pi alang tum kacing ki voice recording viral la so pothak sin ni tum clarification ki pie phansi pini ni tum chingrum lo ta pen ke karbieng long rat tum phans me ni tum ma message bang lai lo mang hu dunang ne an bet lo la si pu alang li hen lo ni tum ma CC long vice president lo o pi sang ho la si alang li pen si ang ton alam nang tum ka do goi phans me than